Kāti hā, kia noho tonu tātou ki te kaupapa o Te Matatini i tēnei wāhanga o te karere, inarā hoki, i waipuketia te whenua e te roimata i te taunga atu o ngā kapa haka o Mātaatua ki te kawe ake i ngā tini mate o te rohe ki te kaupapa nei o Te Matatini. Ka mutu, he taonga hou hoki i takohatia e te whānau o Kōhine Pōnika, anei te pūrongo a ō mātou hoa o Pūkaea. He honore nui nō te kāhui maunga ki te pōhiritia ki Te Matatini, te te whakanui i Te Matatini ki tō mātou ake rohe. Heoi anō, me mihi anō hoki ki tērā taonga hou, ā, ka kawea mai i tēnei rā. Kua roa rawa mātou e wakarite ana i ngā mahi o Te Matatini i roto i ngā tau maha, heoi anō i roto i ngā tau e rua kua pahure ake, ā, kua hau mai te mauri o Te Matatini ki roto i a tātou o Te Kāhui Maunga. Kua rere te āhua o te whakataetae, he whakataetae anō tēnei, ā, ko wai ka mōhio, ko wai ka hua. Ko wai katoa, ā, engari, ka mutu te taha ki te pōhiri, ana, ka aro anō tātou ki te atamira me ngā kapa 55. Arā ko, ko Tapuni anahe, anei rā katoa ko ngā mate o Te Whakatōhea. E whā wā tātou mate ka kawea mai. Ā, hoi anō, anei, e kōkē tonu ngā, ngā whakahaere a Ōpōtiki Mai Tawhiti i ngā ōhākī, i ngā tohu, to, i ngā tohutohu a, a Tāpuni. Ā, otirā wā tātou pakeke kia anga whakamua te waka, anei rā ko taku māmā e noho parekawakawa i tēnei wā. Tātou. Hoi anō ngā mate huhua o te wā e tangi ana ki a rātou katoa. Ki a Ricky, e tangi ana. Pēhea te kupu mō tērā āhuatanga i a Ricky? Ā, ka, kai, kai runga tonu ia i, i kite nei ōna pūkenga i runga i te atamira i roto i ngā tau tata nei. Nā, ko ia ka riro, nā, waiho mā tana kapa ia e, e whakaputa ngā kōrero mōna. Engari, e tangi ana tērā āhuatanga, hāunga ko ngā mate nui o te wā, ko tō tātou Kīngi anō tērā. Na ka kawea mai ka tika ki mua i te aroaro o te Matatini o Te Kāhui Maunga. Kua haramai nei te whakaiti, ā, te whakahoki mai te taona, ana ko te mahi ināianei he whai anō i te taonga. Ko ētahi e kī ana, ā, kei te whakahokia mai e koutou, kāo, kua haere mātou i Taranaki ki te whai anō i te taonga. He aha te huarahi o te whai i taua taonga rā? Ā, ki Apanui te tū, ki a Mātaatua te tū, ā, ā, ki te pai, ki te paingia mātou e te Atua, ki te paingia mātou e nā, Nā kaiwhakawā, mā te aha i tērā, ki te kore, ā, ko te haramai noho. Ko tētahi o aku āki ki taku kapa, ā, e, kia horapa te, te tuku i ngā mihi, ā, ki ō tātou whanaunga, ki, ki tō tātou iwi Māori, tēnei kua whakawhāiti mai nei ki runga ki te kāhui maunga i te rā nei. Kāore e kore, ko te wikitōria te whāinga matua, hoi anō, ā, ko te whakakanohi i tō tātou iwi, ā, i ō tātou pākeke, ā, koirā te, te mea nui ki a mātou. He kimi anō i te rongomau, ā, kei te rongo tātou i ngā kaupapa mō te Tiriti, ngā kaupapa mō te Tari Kāwana, ērā momo katoa, ana, ā, mā te aha i te haramai ki konei i Taranaki, ki te rongomau, ā, me te kimi i te rongopai, me te kimi i te oranga o te kura tawhito ka whakahoki mai ki te kura o anamata. Nei, ko maranga mai i te ata nei, ko titiro ki te koroua maunga, ko kite i te iwi Māori. Ahakoa e kite ana i nā, nā, i ngā haki kaikiri e whātaretare ana, e kipakipa mai ana i nā huarahi, kua kite, kua tae mai ki konei, kua rongo i te wairua o te matatini. Koira te hua o tēnei kaupapa. Kaua ko te haka anake, engari ko te pōhiri e whakakotahi ai ngā kapa o te motu, o, o te ao.